Chyeju kaba sai. Ngai na shaga mying gaw Labya Doi Nan nga re. Nga shara gaw Kuhkai Mawhan Din na re. Ya ngai mahkawn na ga baw gaw Myit Hkum Daw Mat Wa nga re. Dai ni 2024 ning hta gaw ngai gaw awa hpe tsun ga nga gaw, awa ngu shaga na ahkang n lu sai hku re. Rai timung, rai sai, 7 ning aten kaw na wa chyeju hpe myit dum let, kawa nhtoi hkan, awa na shangai nhtoi hkan e awa hpe ndai zawn na chyeju dum ai lam ni, mahkawn shakawn ya shagrau ai lam ni galaw lai wa sai hku re. Awa gaw dai ning 2024, April shata 23 ya shani hta gaw, Yesu poi la sai i, awa ngu gaw n lu shaga sai, rai timung dai ni awa hte arau nga ai zawn na, loi ngu hkam sha ai re, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Matut na kawa lu ai, ramma ni ma ni mung, kawa ni a chyeju hpe htang na i, dum na malap ga. Awa gaw galoi mung tsun tsun ai i, awa ni nga ai ten sha jaw sha mu ta, n nga jang gaw kadai hpe n chye sa jaw sha sai i, tinang kawa hpe n lu jaw sha sai hku rai nga, si mat ai hpang gade sahkrap taw tim kaman sha re nga, awa gaw naw hkrung ai ten hta shi galoi mung, dai hku tsun ai hku re. Ya matut na, ngai hku na ya ndai n-ga gawn ai gaw awa jaw da rai nga, awa hpe KBC kawan sara Usa le i, Chyitwi Kunle jaw da rai nga, dai hpe ngai kasha hku na, matut na le i, hkringtawng dagraw hku na ndai n-ga hpe hkam la hku re. Dai majaw gaw, awa ni, Chyitwi ni yawng hpe le i, myit dum let n-ga hte rai na, Myit Hkum Daw Mat Wa ngu nna, mahkawn hpe shakawn hku re. Chyeju kaba sai. Awa hpe myit dum let, ndai mahkawn hte bai shakawn ai law. Ngai naw kaji ten hta, wa ngai hpe dun woi let, bum-yi hkau na pa de woi dum. Dum dat shagu, wa a nta de wa mayu, marit maroi ngu nngai law. Ngai naw kaji ten hta, wa ngai hpe tsawra let, mare kaba myu ga de woi dum. Dum shingran mu, wa hte rau hkawm du shara, marit maroi ngu nngai law. Du ai shara hta, wa a sak lagaw ni wa, ngai kasha myit dum shingran nga. Wa tsun dan ai, hkai dan ai, ga si hpe myit dum, dai ni ngai ma kaba wa, myit su tsawm htap wa, wa hpe myit dum ngai kasha, dum nta de wa mayu rai tim, lani mi, wa hte rau naw nga lu na, ngai kasha myit hta grai kabu, wa e, myit n-gun shaja u yaw, myit hkum daw mat lu, lani mi ten hta, ninghkaw jan zawn san pra wa na re. Tsawra ai, nu wa, ramma ni, ma ni e, ngai na wa gaw n nga sai re, shada mi jan sai. Asak hkrung ai ten hta kanu kawa hpe chyeju dum na malap ga. Ngai naw kaji ten hta, wa ngai hpe dun woi let, bum-yi hkau na pa de woi dum. Dum dat shagu, wa a nta de wa mayu, marit maroi ngu nngai law. hta, wa ngai hpe tsawra let, mare kaba myu ga de woi du. Dum shingran mu, wa hte rau hkawm du shara, marit maroi ngu nngai law. Du ai shara hta, wa a san lagaw ni wa, ngai kasha myit dum shingran nga. Wa tsun dan ai, hkai dan ai, ga si hpe myit dum, dai ni ngai ma kaba wa, myit su tsawm htap wa, wa hpe myit dum ngai kasha, dum nta de wa mayu rai tim, lani mi, wa hte rau naw nga lu na, ngai kasha myit hta grai kabu, wa e, myit n-gun shaja u yaw, myit hkum taw mat lu, lani mi ten hta, ninghkaw jan zawn san pra wa na re, wa e, myit n-gun shaja u yaw, myit hkum taw mat lu, lani mi ten hta, ninghkaw jan zawn san pra wa na re, lani mi ten hta, ninghkaw jan zawn san pra wa na re. Karai Kasang wa e, awa n nga mat timung, awa hte galoi mung rau nga daw zawn nga ai law, Karai Kasang hpe chyeju dum ai law. Chyeju kaba sai.